Salam sehat untuk kita semua. Senang bisa kembali menyapa Anda di Sehat Bersama TV. Kali ini kita akan membahas topik yang sering kita alami dalam kehidupan sehari-hari, yaitu batuk. Apakah Anda tahu bahwa ada berbagai jenis batuk? Yuk, simak pembahasan berikut agar Anda bisa mengenali jenis batuk yang Anda alami dan bagaimana cara menanganinya. Ini adalah jenis-jenis batuk. Silakan batuk yang mana yang sahabat rasakan, dan silakan buka deskripsi lalu sahabat kunjungi batuk yang dimaksud. Baik, kita mulai saja. 1. Batuk kering. Batuk kering terjadi tanpa produksi dahak atau lendir. Biasanya disebabkan oleh iritasi di tenggorokan, alergi, atau infeksi virus seperti flu biasa. Batuk kering seringkali terasa gatal di tenggorokan dan bisa mengganggu tidur. Perbedaan, tidak ada lendir atau dahak yang keluar, hanya terasa gatal di tenggorokan. 2. Batuk berdahak. Batuk berdahak menghasilkan lendir atau dahak dari paru-paru. Batuk jenis ini sering terjadi saat Anda mengalami infeksi saluran pernapasan seperti bronkitis atau pneumonia. Tujuan dari batuk ini adalah membantu membersihkan lendir yang mengandung kuman dari paru-paru. Perbedaan, menghasilkan dahak atau lendir yang bisa berwarna jernih, kuning, atau hijau, tergantung penyebabnya. 3. Batuk rejan, pertusis. Batuk rejan adalah batuk parah yang disebabkan oleh infeksi bakteri Bordetella pertussis. Batuk ini bisa berlangsung lama dengan bunyi wook saat menarik napas setelah batuk yang keras. Ini sangat berbahaya, terutama bagi bayi dan anak kecil. Perbedaan, batuk keras disertai bunyi melengking saat menarik napas. 4. Batuk alergi. Batuk ini biasanya muncul sebagai respons terhadap alergen seperti debu, serbuk sari, atau bulu hewan peliharaan. Batuk alergi sering terjadi bersama gejala lain seperti hidung tersumbat, bersin, atau mata berair. Perbedaan, terjadi tanpa adanya infeksi, biasanya disertai gejala alergi lain seperti hidung tersumbat dan mata berair. 5. Batuk kronis. Batuk kronis berlangsung lebih dari 8 minggu dan bisa disebabkan oleh kondisi serius seperti penyakit paru obstruktif kronis, POK, asma, atau GERD, asam lambung. Jika Anda mengalami batuk yang tak kunjung sembuh, sebaiknya periksa ke dokter. Perbedaan, batuk berlangsung lebih dari 8 minggu dan sering dikaitkan dengan penyakit kronis. Semoga informasi tentang jenis-jenis batuk ini membantu Anda untuk mengenali batuk yang sedang Anda alami. Jangan anggap remeh batuk yang berlangsung lama atau semakin parah. Jika batuk berlanjut lebih dari 2 minggu, segera konsultasikan ke dokter. Tetap jaga kesehatan dan sampai jumpa di video berikutnya di Sehat Bersama TV. Salam sehat!